Jesuh hi a ra ti kha chim ka duh. Misual vialte hna nan sualnak i ngaichih u law ka zul u tiah sawm dingah Bawi Jesuh hi a ra ti kha chim ka duh. Nan ka bawm kho maw kei ka ta he nung ṭhan rua lo a nung ko te. Mark 2:17 kan zapi te kan rel lai. Jesuh nih a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo. A zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awk tu ah ka ra, tiah a ti hna. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Next ah kan van zoh lai i van ka ṭhial piak ko law ka hin mah thai pakua 13 ah kan hmuh rihmi cu Jesuh nih cun a theih hna i ti a dammi nih cun sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih khan an herh. Va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zei si ti zaangfahnak lungthin kha a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi hi a sullam va ruat u. Raithawinak kha si loin zaangfahnak tu ka duhmi a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi kha a sullam va ruat u. Miding mi pawl kawh awkah ka rat ṭung lo, misual mi hna kawh awkah pei ka rat ko cu tiah a ti. Kha Baibal caang hnih ah khan fiang tein kan hmuhmi cu miding kawh awkah si loin misual kawh awkah Bawi Jesuh a ratnak kong kha a si. An hnulei tuanbia ka van chim lai, van ka ṭhial piak u law. Voikhat cu Jesuh Khrih le a zultu pawl kha ngunkhuai kholhnak zung kam ah khan an va phan i zung chungah khan ngunkhuai khawltu pa Mahthai timi pa a ṭhut ko kha an va hmuh. Mahthai pakua pakua a phak tikah cun Jesuh Khrih nih cu ngunkhuai khawltu pa Mahthai cu ka zul tiah a ti. Mahthai nih cun aa ruat lo, a tho i Mahthai nih cun Jesuh Khrih nih a sawm bantuk tein cun a zulh lawng si loin an inn ah khan Jesuh Khrih kha a ṭinpi i zanriah a chuan i an ei ṭi. Mahthai bantuk tein cun a sual vemi ngunkhuai khawltu pawl, misual dang pawl kha Jesuh le Mahthai rawl an ei ṭinak zanriah ei awkah cun an ra ve i Jesuh he cun an ṭhu dir ṭi. Cucu a mak taktakmi thil pakhat a si. Kan van ṭhial lai i misual timi biafang kong kha ka van langhter ta lai. Kan nunnak ah hin misual ti hi kan chim lengmang nain zeiset hi dah misual kan si ti hi ahohmanh nih kan hrilhfiah lo. Misual kan si kan ti tawn nain zei ruang set ah dah ka sual ti hi kan ruat lem lo. I hi zawn ah a hmanmi misual pawl timi kha kanmah i kan lungfianmi misual an si ti i kan ka i zapi zaran nih zatlang ah kan chim sawhsawhmi biafang kha si loin Farasi pawl nih anmah nih an chiahmi biaknak phungphai vialte, dinfelnak vialte kha a zul kho lomi paohpaoh kha misual tiah an rak ti tawnmi hna, anmah Farasi tahnak in an tah hna i a tling lomi paohpaoh ca i an hmanmi biafang zong a si chih ti kha von langhter ta ka duh. Mahthai le a hawi le misual pawl an sining kong hi van zoh tikah hi Mahthai hawl le pawl hi midang bantukin an ṭhutdir an dinfel khawh ve lo ruangah phuhrung ngai in misual ka si tiah aa hngalmi khi an si ve ko. Ngaingai te ahcun biaknak ah biakinn zong a phan kho ti lomi kan hawile vialte khi an i nuam ngai rua tiah ruah ding a si lem lo. Hawi tluk lomi ka si tiah phuhrung ngai in khin an um ve zungzal ko ti khi theih khawh a si. E annih hi Mahthai hoi le pawl hi zei dirhmun an phak kan ti si ahcun Pathian a biami bantuk tein va umter i biakinn zong va panh lengmang hmanh khi a tuah kho ti lo i a timh zong aa tim lomi, biaknak cawlcanghnak hrimhrim kha a phan kho ti lomi lawlaw khi an si. E nangmah le keimah hmanh nih hin komh ding le hawikom i va ser ding le an pawng i va ṭhut dir ding ah hin kan duh lo dingmi nunzia fih a nungmi tlonlen ning a ngeimi kha an rak si bantukin hi lio caan ah hin a fel ngaimi biaknak ah a fel ngaimi Farasi pawl mit ahcun misual timi title degree pekmi kha an rak si. Annih pawl hi tangka ah hlen a hmangmi an si. Duh paoh in an ngeihmi tangka kha pumsa duhnak an hmang i si rit ngatnak an hmang i lawng kasa an i celh i a tlong a lengmi an si i cun phundang kan chim si ahcun mi hlen a hmangmi milih an si ti kha Bible background in hmuh khawh a si. Cu dirhmun ahcun Jesuh Khrih kha va ṭhut tikah hin Jesuh nih Farasi pawl cu a lauter dih hna. A lauter dih hna. Jesuh nih Farasi pawl cu misual he zanriah ei ṭinak in a lauter hna i an khuaruah a harter dih. Cu lio caan ah cun biaknak ah an thianhlim tuk caah khan biaknak tining in a ṭhu dir lomi paohpaoh cu an pawngah rawl ei an rak duh lo i an kom duh hna lo i pheumi an rak si. Mah lio thengte ahcun Jesuh Khrih kha an sin ah a ṭhut, rawl a ei, anmah he an tlonlen an hmuh tikah cun Farasi pawl cu an lau ngaingai. Cu tikah Farasi nih zeidah an tuah? Zultu pawl kha an i thawh hna i Jesuh mawhchiatnak biahalnak kha an tuah. An timi cu zei ruangah dah nan bawipa hi misual ti a min na thang ngaimi hna he hin an ṭhutdir ṭi an na komh tiah an hal. Thluak tlawm nawnmi caah cun ah Jesuh an dawt ngai hi ta ti a fawi te. A zawn pei an ruah hi. Biaknak hruaitu pa Jesuh hi hmualpho hlah seh tiah pei Farasi pawl nih an ruah hi ti khi a fawi te. Sinain hi an biahalnak hi Jesuh le a zultu kha an dawt hna i an zawn an ruah hna ruangah an halmi si loin Jesuh Khrih le a zultu kha hmual an phoh duh hna ruangah an rak halmi hna tu a si i Jesuh Khrih a ṭhutdir ning le a umtu kha vawlei tahnak biaknak in tah i a hmaan lo hi ta tiah sual phawt i thah an rak duh ta tu khan a si. Phundang kan chim si ahcun Jesuh kha misual he ṭhutṭi dirṭi duhnak nunzia, misual he rawl eiṭi duhnak nunzia ngaih ruang tu ah khan sual phawt i thah duh ruangah rak halmi bia a si. Farasi hna mit ah cun misual he an ṭhutṭi ruangah hin Jesuh Khrih hi misual ah a cang. Misual he ṭhutṭi kha Jesuh caah cun minung mit ah misual ah a cantertu a si. Ka zawn an an biahmanmi cu misual an si hi an hngal lo maw? A hngal lo maw nan Bawipa hi? Zei ruangah dah misual pawl he hin a ṭhutṭi? Cu bia nih a van sawhmi zeidah si kan ti si cun, ya nan Jesuh Khrih hi biaknak cawnpiaktu saya ka si ti a ti lo maw? Ziah biaknak cawnpiaktu saya miding mithianghlim nih cun hi bantuk mithur hna in a ṭhutṭi. Cucaah cun nawlbia buar hi thah ding a si hi ti khi a si. Jesuh kha sual an puh i thah an duh. Cu tikah Jesuh Khrih nih a van theih tikah cu atu nai Bible kan relmi kha a lehmi hna si. Lehmi hna cu zeiti? A dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo ti. A zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awk ah ka ra lo, misual mi hna kawh awk tu ah ka ra. Jesuh nih a leh hna. Cucu phundang kan chim si ahcun Mark 2:17 kha si. Misual nan sualnak i ngaichih u law, misual hna nan sualnak i ngaichih u ti kawh awkah pei ka ra cu a ti. Misual caah mak tukmi cu zeidah si kan ti si ahcun Pathian Fapa Jesuh Khrih hi misual sinah ṭhu ve, dir ve, cun rawl ei ve dingin mi nih an fih tuk cangmi hna, an hlawtmi hna, a sual tuk tiah ruahmi hna pawl sinah khan ṭhut ve, dir ve i rawl ei ṭi ding tiangin caan hmang dingah a rat lawng si loin an sualnak hma in damter dingah le an sualnak thianter ding ah si loin thianh ding bak ah a ratmi hi misual hna caah cun a mak taktakmi a si. Bawi Jesuh Khrih hi misual kanmah bantuk hna caah kan sinah rawl ei a duhmi Pathian a si lawng si loin kan sualnak nih a chuahtermi zawtnak kha damter i kan sualnak thianh ding ah a ra ti theih cu sual phuhrunnak in a khatmi misual caah cun thawpi hon chuah ding khi si. Thil pakhat khat kan ṭih tukmi kan hmuh cuahmah lio ah kan van luat tikah ti kan thawpi kan chuah tluk khin misual hna nih vanbawi fapa keimah misual sinah mi hmanh nih an thangchiat lengmang mi zei an rel lomi keimah he Rawl ei ṭi dingah rat lawng si loin ka bia ka nolh si ahcun hi ka sualnak nih a chuahtermi zawtnak hma vialte, zungzal thihnak hma vialte kha damter i ka sualnak thianh dingah ra ti cu misual kannih caah cun thawpi chuah phu a si. Thinlung taksa thlarau thilrit vialte zannak luatnak taktak cu cu thawngṭha bia van theih cu a si. Jesuh cu misual misual mi nih sual ngaihchih dingin sawm awkah a ra ti kha nolh ṭhan lengmang ka duh. Farasi pawl nih hin ka zawn ah ka lung ah chuak ngaimi cu anmah pumpak sualnak hi an ning hal ve hnga lo maw ti hi a si. Minung kan nunnak ah hin mi sualnak hmuh cu a fawi te nain misual ka si ve ti hngalh hi a har ngai. Kanmah bantuk a si lomi hna, biaknak ah aa pe lomi hna khi lungchung tein ah nih cu misual si. A poi ko eh annih khi khi ti an um khi cu ti khi a fawi te nain kanmah kha anmah bantuk misual te kan rak si ve i hngalh kha a har ngai. Midang cio bantuk tein khamhtu a herhmi misual ka si ti hi Farasi pawl nih hin an nunnak taktak chung miru taktak an rak i check ah hin misual an si an rak i hmu ve ko lai ti ka ruah. A hngalh zong an hngalh ve ko lai ti ka ruah. Zeicaah? Pathian dinnak in tah ahcun Farasi hna zong cu an din hlei lo kha fian khawh tuk si. Cucaah cun an lung cu hring ve men ko lai. Leng zohnak lawngah khan an i dinter, an i felter i anmah le anmah an i hleng i mifel ah an rak i ruahmi lawng kha si loin mi nakin a ding deuhmi an lawh caah khan anmah rengreng nih an nunnak kha an rak i zumh i mithiang miding ah an rak i ruahmi kha rak si ko. Cuticun Jesuh Khrih le Farasi pawl cu caan sau nawn bia an i al hnuah khin Luke a ngan 14 25 in 35 karah Bawi Jesuh Khrih nih a phungchim cu a van peh i Jesuh nih amah zulh a herhnak kong kha thawngṭha a chim. Farasi pawl he bia an van al dih hnu in khan Jesuh nih amah zulh a biapitnak kong kha thawngṭha a chim. Cu amah zulh a biapitnak kong thawngṭha a chim i a donghnak caang 30 le caang nganak a ṭialmi cu a chimmi cu cucaah a ti hna nan ngeih ahcun thei ko u. Jesuh Khrih nih hna nan ngeih ahcun thei ko u. Luk 15 hi kan zoh tikah Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak kha mipi nih an uar tuk tikah khan misual tiah ruahmi vialte nih khan an uar tuk tikah khan Jesuh cu an fuh, a bia ngaih awkah khan an zulh, a but bakin an i but hnawh i Jesuh cu thawngṭha chim thiam loin an kulh cuahmah ko kha Luk 15 chungah kan hmuh. Cu lio ah Luk 15 caang khat le caang hnih kan, kan rel ahcun ngaihchia ngai a simi cu cu tluk i misual nih an fuhpanh a bia ngaih an duh cuahmah ko lio ahcun Farasi pawl ka ding tiah aa ruatmi Farasi pawl mit ahcun Jesuh Khrih cu misual pawl he aa kom tiah sual an puh peng ko. Kai ka lungchuak ngaimi cu miding ah aa ruatmi zumtu tampi kan nunnak ah hin midang pawl khamh an fian cuahmah lio mitthli he hnapduk he a Bawipa ka sual tuk an ti lio ah hin a fel nawn i aa hmumi pawl caah cun pianthar hna hi a har tuk. An nih khan pianthar hnga ka pianthar bal. Kan rak pianthar khawh lonak cu hawinak an fel deuh ah kan rak i ruah tawn caah a si ko. Zu kan din lo ruangah, mi thil kan fir lo ruangah, thawhlawm kan thawh lengmang ruangah, suit he necktie he biakinn kan phak lengmang ruang le nubu thlacam kan i thawh i choir kan kai i worship te hna khan mi nakin kan i pek deuh ruangah khan kan ning halh lo karah misual khamh herhmi ka si ti kha kan rak philh tawn cu. Cu tikah misual pawl an pianthar tikah mifel a lomi, a piangthar a lomi pawl kha kan piangthar kho tawn ti lo. Zei nih dah kan don? Kan lung chungah mi nakin ka ding deuh rua tiah i ruahnak a rak um caah a si. Cucaah cun Jesuh cu an zulh thluahmah, a bia an ngaih thluahmah cuahmah lio ah a thangṭhat kho lo pengmi cu dah an si? Ka ding rua tiah aa ruatmi Farasi peng kha an si. Farasi le phungbia cawnpiak nih cun hi pa hi misual mi kha a rak pomhlawm hna i rawl zong a eipi peng ko hna tiah an mawhchiat peng rih ko. Cu le cangka in Jesuh nih zeidah a tuah? Tahchunhnak bia pathum a chimh hna. Tahchunhnak bia pathum a chimhmi hna chungin thawngṭha pakhat cu cu tahchunhnak bia zeidah a si? Tutlau kong chim, tangka tlau kong chim, cun zei tlau kong? Fapa tlau pa kong chim. Nan zah tuk cang caah mah kong ka chim ti le. Cu tahchunhnak pathum cu a van cawnpiak hna i kha tahchunhnak pathum kha phunphun in hrilhfiah si nain an pathum ning tein Jesuh nih chim a duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun hi tahchunhnak pathum nih hin a langhtermi cu vawlei cungah sual bik ah ruahmi misual pakhat hi a sualnak aa ngaihchih i Khrih kha a van cohlan i Pathian innchungkhar khar a can ṭhan tikah zungzal nunnak vancung khua ah hin lawmhnak in a khat i lawmhnak puai an rak tuah ti kha chim a duhmi si ko. Vancung caah cun Pathian a ṭhut ko zong khi lawmh ding kha a si tuk lem rua lo zeicaah a umnak peng si ca khan maw vanmi hna ca cu an umnak peng a si caah khan Pathian le a chungkhar mi hna an tlonlen pengnak a si caah khan a hleice i va lawmh khun awk zong kha hau rua lo. Zeitik ah dah an i lawmh bik caan a si kan ti si ahcun Pathian nih a dawt tukmi a fale pawl sualnak te Bawipa he a ṭhen cangmi van inn chungah a min ṭial a si ti lomi pawl an sualnak an i ngaihchih i khuamui lakah an tlon an len cuahmah ko nak chungin khan e ka sual hi ta tiah Jesuh an hon cohlan i muihnak member in ceunak member Pathian innchungkhar khar ah pup tiah min ṭial a hong si cu vancung ah cun lawmhnak vialte lakah lawmhnak sang bik a tlun lio caan a si. Ngaihchiatnak thawngṭha pakhat tahchunnak ah khan aa telmi cu zeidah si kan ti si ahcun tahchunnak a pathum tein an langhtermi thil dang pakhat ngaihchiat awk taktak cu zeidah si kan ti si ahcun sual ngaihchih a herh aa hngal lomi hna zeitluk in dah zaangfak an va sinak a langhter. Ka bia ka nolh lai. Kha tahchunhnak pathum nih khan misual aa ngaihchih i van ah min ṭial si tikah van ah lawmhnak nganpi a tlun tluk tein a sual ko na bu i sual ngaihchih ka herh ti aa hngal lomi minung pawl zeitluk in dah zaangfak kan rak si kha kha tahchunhnak pathum nih khan langhter cang. Luk a ngan 15 29 ruat hmanh u zei si. Fapa tlau pa a hong kir tikah cun a pa inn ah zeidah tlung kha puai an tuah ni lawm tuk i ka pa hmai hin mifel ka si ti aa ruatmi a upa cu zeitin dah um aa lawm kho lo cu. Fapa tlau pa a pa sinah kir in innchungkhar khar ah puai an tuahmi ah khan miding ngai ah a ruatmi a upa cu aa lawm ve kho lo, puai rawl zong a ei kho lo, an lawmhnak puai hrimhrim kha aa hrawm kho lo. Zeitluk zaangfak dah a si. Kha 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 cawnpiaknak chung kan hmuhmi cu miding fel ah aa ruatmi hna pianthar kan harh tuknak hi zeitluk in dah zaangfak kan rak si kha hi tahchunhnak pathum nih hin a langhter ve. Farasi pawl an i ruah ning kan zoh hmanh lai maw? Farasi pawl nih cun kha ka bia ka van mer si ahcun Farasi pawl ruahnak sualnak ka ngei lo ti hi ṭih a nung tuk ti kha kha chungah khan kan hmuh chih khawhmi a si. Farasi pawl nih an i ruahmi cu tuak hmanh u law anmah hi dakaw Pathian a biami vialte lakah a ṭha bik kan si tiah hawi hleinak in khin misual thiang deuh, thiang chin, thiang bik. Biaknak ah khin anmah le anmah kha Farasi a phungbia zul khomi an si ruangah khan a sang bik phun dang kan chim si ahcun Pathian a zummi vialte lakah a ṭha bik ah an i ruat cu. Anmah le anmah nih hmuhmi Baibal nih langhtermi cu miphun hawi a hlengmi ngunkhuai tampi mi a hal i Rom cozah he i tuai riangmang in anmah Judah hawi pawl tangka kha chut lengmangmi ngunkhuai khawl atu lio Kawlram holh in cun dalan bantuk kan si lo ti an ruah cu. Anmah le anmah kha miphun a hlengmi, miphun thi a dawpmi, mi a kan uktu, a kan hremtu Rom he khan i tuai riangmang in kanmah miphun thi a zu cuahmahmi ngunkhuai khawl bantuk kan si lo ti an ruah. An si taktak lo cu. Sualnak in a min a thangmi kan si lo an ti. Caah Farasi pawl cu an ngaihchih an chawva vialte kha pum sanupnak caah hmang in Pathian ah Pathian kha zei a rel lomi nun an ngei lo. An thawhlawm kha ṭha tein an tho. Pathian ṭihzah tein an nung. An ṭhut an kal, an tlon an len hmanh ah hin an fel tuk. Khua an zoh hmanh ah hin Kevin pa na kan cawnpiak bal rua. Khua an zoh hmanh ah hin sualnak ka hmuh sual le te hlat pin zoh lo cu lukhun in an kal. Ka rual zan fel tuk. Kan nih vial khua kan zoh ah van kan zoh ṭhat ning hi ta ko. Kan lu kan lei tuk nak ah mi lei zei kan rel lo hi mu. An fel tuk an nih cu. Sualnak ka hmuh sual lai an ti an mit an chinh cu. Sabbath ni ah thilrit cawi phung si lo. An kan cawnpiaknak ah Sabbath ni ah a rit bik cawi khawhmi zei si? Theipit theipit a mu a romi tluk te lawng khi cawi khawh si an ti. Mah caah cun hatu aa benhmi pawl hi Sabbath ni ah i pumh khawh ding si lo. Hi caah hatu kan i benhmi hi Sabbath phung buar tluk si, a rit tuk. Annih Farasi pawl cu Sabbath ni ah cun thil cawi nemnam cu ceih a hau. Mah an tuah lo. Cucaah cu an suingun an chawva an ngeihmi kha pumsaduh zurit sangatnak nu ṭhalo he i nuamhnak ding ca hmangmi an si lo. Cucaah cu anmah le anmah kha zeitindah an i hmuh? Zumtu vialte lakah a ṭha bik kan si tiah an i hmuh. Farasi pawl nunzia nih ngaihchih awk sualnak ka ngei lo tiah mah le mah i ruah kha zeitluk in dah ṭihnung a si ti kha fiang tein a kan cawnpiak. Ngaihchih awk sualnak ka ngei lo ti i ruah hi zeitluk in dah ṭih a nun? Zeitluk dah ṭih nun kan ti si ahcun mitlau hna an kir i van ah lawmhnak a um, van ah puai an tuahmi lawmhnak i hrawm lonak a si. Phundang in kan chim si ahcun Bawipa nih a kan pekmi khamhnak i hrawm khawh lonak a si. Johan cauk pakhat a ngan pakhat a hme pariat zoh hmanh ulaw kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun zei si ti kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah zeidah um lo ti biatak a um lo. A chungah biatak a ummi hna nih cun zeidah an i hmuh zungzal? Aw kei cu misual ka si tiah misual an si kha an i hngalh i an sualnak kha ngaihchih awk kha nifatin te chim cawk lo an ngei nain an chungah biatak a um lomi hna nih cun miṭha an i ruat i Bawi Jesuh Khrih hmaiah hin sual ngaihchih awk ka ngei rua lo tiah an ruah i misual hna he Jesuh a ṭhutṭi hmanh kha Jesuh hi a sual tiah a ruahmi a ruatmi lungthin a ngeihter. Farasi bantuk miṭha ah kan i ruah ahcun misual hna caah Pathian nih a kan pekmi khamhnak hi kan tlolh kho. Farasi pawl nih hin miṭhalo he ṭhu dir ṭi hlah u tiah nizan zongah thlacamnak kan rel. Salm pakhat pakhat nih zeiti miṭhalo hna khuakhannak ah a ṭhu dir ve lomi cu zei si ti mi thluachuak a si. Farasi pawl nih hin Salm Salm pakhat pakhat phungthluk bia pakhat pahra Korin kuat khat dal hlei nga cang hlei thum cang sawm thum le cang thum te hna kan cawnpiakmi zum lo tu he ṭhut lo ṭi ding ṭhut ṭi lo ding misual pawl khuakhannak ah tel ve lo ding in a kan cawnpiakmi kha Farasi pawl nih cun an tlinh bak an men lo. Sihmanhsehlaw zeidah an tlol? Salm 51 hleithum. Cu tikah misual mi kha na nawlbia cu ka cawnpiak hna lai i nangmah lei ah an i mer ṭhan lai. Salm 25 pariat Bawipa cu a ding i a ṭha, misual mi kha an zulh awk a simi lam cu a cawnpiak hna. Farasi pawl nih cun misual pawl ah ṭhut misual sinah khuakhan lo ding, ṭhutṭi lo ding timi Pathian nawlbia cu an zulh nain an tlinh na zeidah an tlolh? Misual mi hna hi an nun hrawm i biatak cawnpiak i an nunning hlun in an i mer i nunning thar ah Khrih innchungkhar ah an hong phak khawh nakhnga ding caah cawnpiak tung ding kan si hlawt ding a va hlaw dingmi kan si lo ti kha an hngal lo i misual tu kha lungcheh mit in an zoh hna. Ngaingai cun a piangtharmi hna rian cu misual mi hna kha lungcheh si loin misual mi hna nun tu kha i hrawm i Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga ding ca i cawnpiak kha rak si. E Pathian tlanhnak hi misual caah dawkaw a si ti kha Farasi pawl nih an rak pemh kho bak lo. Cucaah cun Pathian tlanhnak i a hmuitinh taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih vawlei tlanh ding a rat tikah a hmuitinh taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun misual hna caah khan a si ko. Biaknak lei ah ka fel, ka fel i lungthin ṭha ka ngei ko tiah amah le amah aa ruatmi misual pawl ca zong khan si ve ṭhiamṭhiam. Nanmah kanmah zong hi Khrihfa kan si ruangah hin Muslim pa nakin van tuan deuh ah ka kai men lai tiah i ruah i Muslim te bohdah te khi sual deuh in ruah sual zong a fawi te. Phungki lukawng pa hmuh paoh ah direct hell tla phun a ruah fawi te. Mah lio caan ah Khrihfa ka si i anmah nakin ka ṭha deuh, ka ding deuh, van ka kai lai tiah rak i ruatmi hna hi hell ah Khrihfa kan sinak tun hin phung tiah kan thlak khawh cu. Zeicaah ngaihchihnak taktak tel loin vancung khua phanh khawh a si lo. Ngaihchihnak taktak tel loin sual ngaihchihnak taktak tel loin ngaihthiam khawh kan si lo. Cucaah cun Jesuh nih misual kha sual ngaihchih dingah a kan auh peknak a si. Sikun ah sual ngaihchihnak taktak kan timi cu zeidah a si? Sualnak kan tuah ruang i ngaih va chiat sawsawh khi a si lo kha Baibal nih a kan cawnpiak. Nun thlennak a phaktermi ngaihchihnak a si. Ngaihchihnak nih lungthin kha thlen i nunzia thlennak kha a chuahpi. Sual ngaihchihnak taktak a hmaanmi sual ngaihchihnak nih cun lungput kha a thlen i kha kan lungput a van thlenmi nih khan nunzia thlennak a phakpi. Mi ke kan lamh sual i ei sorry kan ti phun khi si lo. Sualnak kan van tuah suang i a thaizing a pei tak si han ka tawng sual hoi ti menmen khi si lo. Kan tuahmi sualnak kha lungthin chungin a poi taktak si tiah hon chimmi ngaihchihnak khi si. Phundang kan chim si ahcun ka palh bak. Ka sualnak ruangah ka ngaih a chia. Ti tiang lawng khi si loin asinain atu cu biatak ka hmuh cang i ka nunnak cu biatak ning tein nung ding in ka thlen cang lai tiah lungthin takin biakhiahnak tuah i thlarau bawmhnak thawngin nun thlennak in Khrih mui cuang in ṭhan lengmang kha sual ngaihchihnak taktak cu a rak si. Ngaihchihnak taktak nih a chuahpimi cu ka nolh a si ahcun sualnak huat le sualnak zamtak nun kha a phakter i lawmhnak nun a chuahter. Ngaihchihnak taktak si lo ahcun kan sual tuahmi ruang kan ngaihchiat lawngah a thaizing kan nolh ṭhan cu. A thaizing kan nolh ṭhan ahcun kha kan nolhmi nih khan kan ngaihchiatnak kan lungretheihnak cu a pehter ṭhiamṭhiam i lawmhnak nun zeitik hmanh ah kha kan sual ngaihchihnak nih khan a kan pe hlei lo. Sual ngaihchihnak taktak a hmaan sisi ahcun sual zamtak nun ah aan hruai lai i naa ngaihchihnak nih khan sual huat nun ah aan hruai lai i sual huat sual zamtak nun nih khan zeidah an phakter lai? Lawmh nun aan phakter lai. Cucaah cun ka piangthar cang, ka sualnak kaa ngaihchih, Jesuh ka co cang ti i lawmh nun kan phak rih lo ahcun kan sual ngaihchihnak kha a tak a si rih lo i lunghrin awk tlak a si rih ti kha theih khawh a si. Cucaah cun hi ngaihchihnak ah cun zeidah si? Ka bia ka nolh si ahcun sual, sual huat chin lengmangnak nun ah khan mi a ṭhanter i hi ngaihchihnak cu le sual huatnak nih cun sual zamtaknak lei ah khan mi a hruai. Ngaihchihnak taktak nih cun Khrih thawngin Pathian chungin lungthin tak lawmhnak kha chuahter. Khrih thawngin Pathian chungah lungthin tak in lawmhnak kha a chuahter ti kha van nolh ka duh. Bawipa nih a kan khamh tikah hin Baibal nih zeiti thil ṭha tuah dingah khamh nan si. Bawipa nih a kan khamh tikah a kan duh chihmi cu thil ṭha tuah dingah a si. Cucaah cun thil ṭha tuah dingin khamh kan sinak Pathian duhnak ning tein nun duhnak le Pathian duh ningin nun kha i lawmhpinak ah sual ngaihchihnak a hmaanmi nih cun mi phakter. Nun thlennak a chuahpi lomi sual ngaihchihnak sawhsawh cu Baibal nih ningzah ding a si. Korin kuat hnih dal sarih cang khua kan rel hmanh lai maw? Nau le hna ka ṭhial piak law Korin kan phan cang. Korin kuat hnih dal sarih cang kua cang hra timi cu. Sihmanhsehlaw tu cu kaa lawm ko. Nan ngaih an nan ngaih an chiatter hna ruangah khan si loin nan ngaihchiatnak nih nan ziaza aan thlen hna caah khan kaa lawmhnak cu a si. Nan sualnak ruangah nan ngaih a chiat i nan nun nan i thlen ruang khan kaa lawm ti. Na sualnak ruang i na ruah na ruah i na ṭah ruang khan kaa lawmhmi si lo. A van pehmi cu zeidah a si? Nan ngaihchiatnak cu ti Pathian nih a hman i cucaah kan tuahmi ruangah zeihmanh nan sung lo. Pathian nih a hmaanmi ngaihchiatnak nih cun khamhnak lei kalpitu lungthlennak a chuahpi i cu bantuk ngaihchiatnak cu i ngaihchih awk zeihmanh a um lo. Sinain vawleicung phung ningin ngaihchiatnak kha kan in ahcun cu nih cun zeidah chuahpi ti? Thihnak tu khi chuahpi. Sual kan tuah tikah a poi taktak si zu ka ding sual, mi ka len sual, ka lih sual ti e ngaihchiat sawhsawh i kha sualnak kha mertak lem lo i pah peng ko ahcun zeidah chuahter te? Thihnak a chuahter. Sihmanhsehlaw Pathian lianngannak kha na zoh na zoh na zoh i aw ka sualnak Pathian hmai ah pei si hi. Bawipa sinin ka zaam khawh ṭung lo ti ka fiang tein na hngalh le hi sualnak ka tuah hi a palh bak hi ta tiah lung kekkuai in na lung chungin na hrum ai i hi sualnak hi tuah ti lo ding ka si ti naa hngalh e. Bawipa lei in naa mer ahcun ngaihchihnak taktak si. Jesuh Khrih nih misual hi a kan auh peng ko rih. A sual bik tiah ruahmi hmanh a pennak chungah tel ve ding in Bawipa nih a kan sawm peng ko. Sualnak hi zeidah a ngan bik tiah vawlei ah hin ti u sih law mithah cu aa tel hrimhrim lai. Si ko lo mei? Mithah atu lio min awng hlai kan hei huat ning hi. Mithah aa tel hrimhrim lai. Bible chungah Moses mithattu si. Ca mi that ve ti kan fial duhmi hna cu si lo fawh. Pathian vel chim ka duh caah si. Moses mithattu si, David mithattu si, Paul mithattu si. Kha bantukin minung mit ah sual bikmi ah sual mangtara kan ti lai cu lai holh cun ti. Sual mangtara, sual hlipi pipi zong kha Bawipa nih a pennak chungah lawmhnak hrawm ve ding in nihin ni tiang te hi a kan auh ve cu a sunglawi taktakmi a dawtnak si. Sual mangtara pawl pawng ah cun kan ṭhu duh nemmam lo. A komh zong kan duh hna lo nain Bawipa nih cun a kan sawm peng ko. Jesuh auhnak cu biaknak ah fel deuh in va ṭhut dir le biaknak cawlcanghnak i vaa tel tum ve le mi mithmuhnak i a fel deuhmi lawh khawhnak hnga ding caah zurit lio i samsaumi kha sam von i meh i tikholh ding i angki thar te i hruk i a fel bantuk tein zarhpini hong i pumh ding khi a kan sawmmi a si lo. A kan sawm taktakmi cu sual ngaihchihnak taktak he sual mertak in dinnak lam zulh i Pathian nawl ngaih nun thok dingah khan Bawi Jesuh nih a kan sawmmi cu a si. Hawsi puruk puruk zoh hmanh u. Ka duh bikmi cu ti fek tein nan ka dawt hi pei a si cu a ti cu Hawsi puruk puruk nih. Ka duhmi cu fek tein nan ka dawt khi a si. Nan sualnak nan nan sual nan tuah ruang ah poi taktak ti khi si lo. Keimah hi fek tein nan ka dawt ding kha a si. Nan rawi nan raithawinak pawl hi ka duhmi a si ṭung lo. Ka mi nih nan ka hngalh hi pei a si cu khangh thawinak nan ka pekchanh hi a si ṭung lo. Sual ngaihchihnak taktak a ngeimi hna nih cun Jesuh nih a ka duhmi cu saram thawinak si loin zaangfahnak lungthin a si tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi kha an fian. Matthai pakua 13 kha zoh u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi hi a sullam va ruat tuah u tiah ti hna. Cucaah cun sual ngaihchihnak taktak ngeimi hna cun hi sullam hi an ruah tikah an fiang, an lung a fiang. Cuticun vel thawngin Pathian auhnak cu an leh, an leh timi cu respond an tuah, Kawl holh in cun an ṭungpian, an van leh tikah misual pa cu Bawipa auhnak kha a lungchung maru taktak in respond a van tuah tikah a van leh tikah zeidah chuak? Amah bantuk misual mangtara pawl he khan amah bantuk misual mangtara pawl sual ngaihchihnak nun a ngeimi vialte he khan vancung khua ah lawmhnak aa hrawmmi ah a cang. Vancung ram ah lawmhnak sang bik cu vawlei ah misual pakhat nih a sualnak aa ngaihchih i Pathian lam a zulh khi a si. Nihin ah vawlei ah kan rum, catang sangsang kan awng, inn ṭhaṭha kan ngei, motor ṭhaṭha kan nei, rian ṭhaṭha kan ṭuanmi vialte hi cu vawlei caah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a si nain hi kan ngeih ruangah hin van ah lawmhnak um lem lo. Zungzal vancung khua a lawmhtertu taktak cu nangmah le keimah bantuk misual nih kan sualnak kan i ngaihchih i Jesuh auhnak aw kan theih i hi pei thil hmaan a si tiah kan sual hmuh kan sual i hmu in lungkekkuai in kan um i lungthin dihlak in nunthar ah kan i ṭhial ni kha lawmhnak a tlun taktak ni cu si. Cucaah cun Jesuh cu vawlei misual hna nan sualnak i ngaichih u tiah sawm awkah a ra ti kha nolh ka duh. Korin kuat hnih dal ruk caang hnih in ka bia ka donghter lai. Korin kuat hnih. Ka relpi tu law Pathian nih Pathian nih nanmah cu zaangfah kaan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kaan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Baibal nih fiang ten a timi cu nihin na nun rih hi nangmah duhmi paoh tuah ding ah a si lo. Pathian nih vel aan ngeih ca tu a si. Cu vel aan ngeih cu zei si? A sualnak hi i ngaichih seh law khamhnak hmu ve seh ti an duh caah nihin ni na thaw aan peh rihmi a si. Atu hi kanmah Laimi oxygen in thih hngakmi tampi kan um tu lio te. Oxygen van phaih ahcun thih ding aa ready mi Laimi tampi kan um ca. Cu lakah na thaw aan zuah rih. Nihin ah biakinn ah dam tein kan hon khawh hi. Kanmah duhmi paoh, ṭha rua te kan ruahmi paoh tuah nuam ngai in tlong leng ding ah si loin van ah nangmah na kir ṭhan ruangah lawmhnak a khah hnga dingmi kha Jesuh nih a theih tuk i nun a van in peh rihmi cu a sualnak i ngaichih seh law khamh hmu seh law vancung ah lawmhnak tlung seh ti an duh caah a si. Cucaah cun Korin nih zeiti Pathian zaangfahnak hmuh caan cu zeiti atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Kevin pa kan ti ṭheo bang thawngṭha kan theih hi sual ngaihchihnak thawngṭha kan theih hi atu suimilam caan thengte hi kan donghnak si kho ko. Hnu ai ngaichih te ko ning ka no pah rih ning ti ngah men lo kho. Atu hi kan caan ṭha bik si. Sual kan tuah ruang ai sorry ti sawsawh hin sau tuk nung ti hlah usih. Bawipa lianhngannak khi ruat hmanh. Nizan zong Pathian sining in thla kan cam. Keimah pumpak zong hi Pathian sining pawl in thla kan cam tik le Pathian sining pawl Bible study kan tuah tik paoh ah khin a tlaumi ka thlarau, a dermi ka thlarau khi thazaang ka ngah ṭhan lengmang ve. Pathian cu zeiti? Pathian cu lei le van sertu Pathian si. Na nu pa chung in na sem hlan, na muisam pakhat mah a cuan hlan ah khin a rak in hngal cangtu Pathian si. Na tlonlen hnga dingmi ni le caan vialte khi a cazin a rak ṭial cangtu a si. Cu tikah vawlei ah kan ser tik zongah harnak kan ton tikah kan auh paoh ah leh ding ah timhcia tein a um i na lungre thei hlah keimah deuh kaan cawi lai kan titu si. Cuticun sualnak chung i kan tlau cuahmah tlau len ding kan si zongah dawtnak in a khatmi Pathian a si caah a sian lo bikmi a fapa kha vailam ah khan a thihter i fale vailam cung i tah i kut i thir khenh dingmi zoh cu kei cu enak khi ka tahchun ah khin a tah hmanh a ruah hmanh ka ruat ngam lo. Man fak bikmi a fapa kha nangmah zungzal nunnak keimah zungzal nunnak ka hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah a vel le a zaangfahnak vailam ca cungah cun a kan pek ṭhan lawng si loin a kal chung i zungzal nunnak vancung khua ah nangmah le keimah ca inn a kan remhpiak dih. Nangmah le keimah vang ah hin kan Pa Pathian hi a busy taktak i a lung a kuai i a re a thei i cu Pathian nih cun ka fa na sualnak rak i ngaichih law rak kir cang ko. Na lan lai hi Satan la party pawl ca ka sermi hell ram lei dawk na panh cuahmah hi na dinfelnak biaknak in na ṭannak na thawhlawm thawhnak nangmah le nangmah mi nakin na fel deuhnak zu na din lo ruangah hawinak na porhlawt deuhnak vialte nih hin aan khamh lai lo hi na sualnak tu i ngaichih lak ra ko tiah kan auh cang. Cucu nihin hi cu Pathian auhnak cu cohlan caan a si. Jesuh vawlei a rat hi misual hna nan sualnak i ngaichih u tiah sawm ding a ra. Kan zapi kan dir lai, thla kan cam lai. Thlacam sawm kan duhmi hna cu Bawipa, Khrihfa kum 30 kum 40.